Lapen yo. Nanglitum neli laso kitap pu nangpidet pe he lang na he. At least kangbura atum an ke. Dak kopilo ipu. Dak pulo, Bamun anghu pensi Bamun cheplanglo. Bamun a-chief. Bamun a-chief, Brahmin a-chief. Anghu pensi Bamun atum akhei, Bamun akhei cheplang. Kshatriya atum, la adun thro abang Kshatriya pulo. Latum abang ke aphang pensi cheplang. Boisyo atum abang, la business keklem atum, akhei atum abang, la ta dei, itum Karbi atum business klemdunlote Boisyo kalilo, lake akhei alam pina. Lasi, Boisyo atum ke, Bamun apok pensi cheplang. Anke, komat atum do, Kshatriya atum ke koi, Shudra atum, lake kangdei ne atum do, kangdei ne atum pulote, ilitum Karbi atum aphanta hadaksi nangbidunkoklo, tribal atum aphan anta, latum ke Bamun akengpak pensi nangkechon, ya ding. Bamun akengpak pensi nangkechon. Lasi BJP atum non keklem. Alanglitum klemkle di jokji. Athema alanglitum BJP atum aphan ke, BJP atum aphan ke RSS atumsi order kipi titi. Non kosonsi order kipilo ma, la-an ta dolo. Non Karbi Anglong cheplangbomlo. Ilitum unconscious. Emek prangpredet si ilitum chininedet ason cheplangbomlo. Bamun atum akengpak pensi itum manlo pusi pu. Ajahak atum pulo, kali pu arnisi het, Orissa pen inut a-professor vanglo. Neli pulo netum tribal atum aphanta akengpak pensi nangchon pusi nangtum ipu ke pulo he. Amat pupe, pu, alangli pu. Schedule caste atum aphan kipuchot ke, puja dei na pu. Seta kali la ta ako akitap dothulelo ti, laho. Ladak akitap ako dothulelo. Akitap ador leke thudor keso doidoi ta kali, nanglitum lang tame. Chenam loklok tame ador ta sose. Sika phok ke, lason chot ana de. Bhagavad Gita. Dak pulo. Chapter 4 lapen angdengso 13 along pulo. Pirthe ke monit ingdeng phli vet kedo. Ingdeng phli vet. Ingdeng isi ke Bamun lo, ingdeng isi ke Kshatriya lo, ingdeng isi ke Vaishya lo, ingdeng isi ke Shudra lo. Dak tribal pu tokte. Tribe pu tokte. Tar mane tribe ke hala Shudra alongsi dolo. Halatum ateng ke. Lake Krishna si pu. Ante itum aphanta hala a-class kangdei ne alongsi bikoklo itum aphan. Lasi non BJP asorkar atum council penta kopi apotsi appointment tribal atum aphan pipedet? Master kopi apotsi pinchongchedet? Kopulo akengpak arong kedo abang le lo kethan thekpo. Alamthe ke lahelo. Nang ke kengpak arongsi do nai. Kethanji abang kali nang ke. Lasi appointment ta pipe. Appointment ta. Abinong ke council alongsi jat ta keklem nangji, grade 4 an ke. Grade 4 pen grade 3 an ke council alongsi appointment pinangji. Grade 2 pen grade 1 ke lake Assam government si klempo lake. Grade 2 abang ke lake state government si klempo. Grade 1 abang ke lake APSC pensi klempo, Assam Public Service Commission pen. Aron ateng ke. Non ke, itum Sixth Schedule along pulo, nangtumsi jat ta klem helo pulo. Klemnon nangtumsi pulo. Amat non ke, peon, chowkidar, LD assistant, master, kangvai anta ha Guwahati si keklem. Hadak pensi nangketoi. Kopi apotlo lake klem? Lake klem ke Karbi tribal atum an, Khilonjia Ohomia, lapen ke Adivasi atum an ke Bamun akengpak pensi nangkechonchot ke latum ke. Kam si klemchot ni, keter, keter akam, kaso-ur akam. Bang ahi kevar. Kasapha, kako, lahei akam si klemchot ni. Halatum kipu. Lapotsi ilitum aphan sakori nangpipe. Lapen itum aphan nangkapiduk akam si klem. Non ilitum akehai Richard Tokbi aphan arjute neke klemkle puji. Neke klemkle puji, aho, klemkle alangli methang ke. Seta alangli BJP alongsi dolo ke di. Amne kehoi dun abang lo ke di. Alangli. Lahelo. Aning arlo pen ke APHLC nangkedun kangtung ong haidelo, neta chini. Athema aphusar ta alangli APHLC, Joysing Tokbi akehai, Kalimala. Alangli APHLC a-leader. Lapen alangli po, lapen apunu apesar atum anta APHLC amonit saise, Nelson Tokbi, lun ta lunpik. Lapen ke Wilson Tokbi, lapen komat man lone a-Tokbi dothulang. Halatum anta APHLC saise. Nelitum ha Shillong APHLC a-rally, meeting dun rapet titilo alanglitum pen. Lasi neli chini, Richard Tokbi ta aning arlo pen nangdun ingtungpiklo APHLC along. Seta alangliphan krokhet. Alangliphan RSS atum krokhet le. Athik thete alangli ta Bharat Mata Ki Jai pu hangdundetlo bon. Hangveklo alanglitum. Bharat ke pilo, Mata ke pilo. Hangdunde ko chinine la, thang be hang unta bare pulo. Di? Bharat ke isi a-tribe lake. Karbi pu ason a-tribe lake. Bharat a-tribe lake. Anke Bharat ke lake Ram akorte lo, ai-ik akleng lo. Bharat a-tribe lo. Bharat a-tribe manlo alanglitum. Lapen halabangso Bharat a-tribe aman, amen pensi India adang sita adet amen ta irdetlo. Jongsi ilitum Karbi atum chanpik hangjang, ron ta chedanpik hangjang pu asonte India adang sita Karbi Anglong pusi pudetji apotlo. Seta itum undun-edetlo halabangke. Ba Nagaland pudetji apotlo, Garo Hills pudetji apotlo. Seta itum undun-edetsi hala Bharat tribe atum, halatum adhormo pen jat pen vanlo, amat ilitum aphan pilulo. Halatum adhormo ateng ke itum ke alum itum akeng pakarum si do. Seta labang itum aphan nangthanthedetlo. Amat itum lutdun karetlo. Non lasi ilitum BJP along ba Congress along ta kedun ta nelitum party si kedun ke. Puji mene party. Ya. Party le, politics le ko. Pwede. Rat atum. La kachini ko-an ma kachini, kachini atum, latum an ke APHLC aphansi nangpidun-etlo. Kopi apotsi APHLC aphan nangpidun? Contract longji pu aphan ma kali. Hemso longji pu aphan ma kali. Ration card longji aphan ma kali. Job card longji aphan ma lata kali. Orunodoi aphan ma kali. Rat atum, ekhei, Karbi, Kuki, Naga, Rengma, Boro, Adivasi, Dimasa, Garo, Khasi, la kadokave Ohomia, la Khilonjia Ohomia, lapen Adivasi atum an jok nangji pu kachinisi ilitum APHLC aphan vote nangkepidun. Lapen nangpidunbom latum ke ilitum haihetik. Lasi election kechedang ke ilitum APHLC ke ning chibi nangpo, autonomous state longle tik ilitum chesongbompo, election ta chedangbompo. Lapen election haidet inglong arat, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum an aphan in all respects, mane in all respects, English alam pen in all respects, mane asontin ta inut amonit kejok nangji, monit ateng kedo thekji, mesen pen ingtangrak pen kedo thekji laphan ason tin ta klempi-et un-e tik ke APHLC ke dobompo, election ta chedanbompo, chesongbompo. Election kehai ra, election kehai ra kejut kalilang. Election kehai pen kejut kalilang. Kam abang, sai abang, klem-et un nangjilang. La-ansi APHLC atum sang longji. Non Karbi atum 90% pharo angbong pen 70 a family ke, adon ke, ahem inghan kevit lapen chek arpong saiselang. Lake non nanglitum kali, nanglitum chotelo, non nelitum dak ke pu kedo atum anta lo. Pu kedo atum anta lo. Dak dai salong kedo atum anta lo. Karbi atum ke. Thoi a district langno te inghan kevit ahem, phelang ahem ke edon ta theklonglelo. Hadak ke avelo. Meghalaya le damsi ta Chomang atum ta edon ta son ke avelo. Mizoram ta edon ta son ke avelo. Nagaland ta edon ke son avelo. Seta Karbi atum ke bang don pharo angbong pen don 70 ke non anta inghan kevit ahem si don angbong lang. Nelitum hem arlo lutsi theklonglo, lutpiklo neli, rong damlo te ahem lutchok tho lang damlo, ha pangkhor anta lutchok tikilo neli. Paikhana kedo adim anta lutdam tikilo neli kelang. Athema chinine, chinine te neli kopulo keklem pipo. Non haladak ahem ta chamvokji aklong, la ichamvok alongsi osomar ta mek kejang nang. Lason dopik lapen apangkhor along han an ketun athai nanglitum lapen hem arlo sang chiki bisi ta ave. Ahok alam. Theklongpiklo nelitum. Non anta lapu lang nelitum. Lapotsi election kehai le kejut kalilang. BJP Congress atum ke election kehailo te ketanglo pu. Lasi alanglitum klemkle. Non anta dak Deithor ta inghan ahem dolang ke di, hala mata jo inghan ahem ke di. Kapatherak kalilo nelitum ta lapulo ti. Nelitum APHLC a-leader atum ta lapulo. Seta bang adet ke edon ta son ke avelo. Lapotsi nelitum APHLC ke election kehai chot le nelitum ning arong kachepiji kali. Nelitum ning arong chepiji. Karbi kedo-an adon tin abangphutin aphan, lapen ke inglong arat adon tin abangphutin aphan, Khilonjia Ohomia kedo-an abangphutin aphan, Adivasi adon tin abangphutin aphan, ding ahet, cement ahet pachikim-et, osomar lo paporhe, papetoidun lap, lang kejun ahem arlo pipe pen lang kelong, lapen medical, dawai, doctor ahem adung papedokok, la-an un-e tik ke nelitum APHLC ke sangselo. Non ason kaprek damthu nang. Ilitum non hetsi sorkari gaonbura lapen gaonbura pu alam dei. Laso alam aphan ta neli thanlo. Lapen sorkari gaonbura abangsi jasemet kethe pule. Neli pudamde sorkari gaonbura ke bihek pu neli pudamde. Lapen rong asar ta thepiklo pura le neli ke pudamji kali. Seta kopilo, rong asar mane nangli rong kachokim abang lo bodi. Nangli kali seta nangli phusar atum rong kachokim abang lo ke di. La nangli rong kachokim adim ke aphrang ke thangta ave ke di. avedet ahutsi, habit ajosi, hala komatlone arong nanglitum kedodun paphrang, halabangso arong asat aphan hukum hangsi, ne halabangso area ke rong chokimpo pu ke di, lapen nanglitum rong chokimlo. Rong asar atum an rong chokimlo. Nanglitum arong chokim kedet te sorkari gaonbura natlo kedopo. Ha? Sorkari gaonbura ta do thekthedetji, avedetji. Arong ningje aveli kopulo. La apotsi ilitum Karbi atum, inglong arat Karbi atum chotchelo. Inglong arat atum anke Naga tame, Khasi tame, Garo tame, la rong asar atum helo kangtang nei, aman kedo nei, lapen ke akam arpu ta kangtui nei latum helo. Lasi rong asar abang mesen lote arong ta mesen, lapen thetanji arong ta. Ajahak arong asar atum ke chinine lata. Amethang si aphrang ke longle ahavar akethepi inutvet si dodamji apot jo. Amat la-an ta ne longlelo pu chemathapo. Mekar atum aphan hadak ke kipi nangji longle do. Longle ke mekar atum aphan pipedet, ne rong ke cheplang thekthe pu mathadamde. Lasi ajahak atum pu rong asar atum, dak ne rong nangdun, nangdodun thekthede damlo pu ma pupe, itum rong asar atum, ajahak atum pu di, aho, nangdodun thekthede damlo. Halaso ke don 30, don 30 lote the-olo hedi, ningkan 50 aphrang ke, don 30 arong lote the-olo. Don 30 do, ar-om luk kaita halabangso arong. Amat alangli thilotlo. Asopo abang ta kangbura man pe ako thithulotlo. Amat non asomar atum pilo pu. Nangdodun thekthede nangdodun ri. Iya. Amat alongle ta, la mekar atum alongle ta, ne longle pu chematha amat abang ke jorlap. Ne longle hai si ke ne havar ke. Ye. Nangtum ne mekar chot ana. Pu ye. Damlo. Amat damruklo. Amat arong avedet non. Konatsi mekar atum dam-et si rong itu thekjilang. Theklong norlo neli arong amen ke pupidet. Son do-olang. Lasi rong asar atum helo arpu kethenei. Mekar atum aphan nanglitum arong, ilitum arong, nangkepedodun long, nangpedodun aning kaparong, lapuson nangji. Non ilitum rong asar atum chepangtangtedet along along. BJP atum chepangtanglo. BJP konat pilo man, akitap nalo ning do ha gari arlo si do. Lapen nanglitum rong chokimlo. Rong asar atum an rong chokimlo. Nanglitum arong chokim kedet te sorkari gaonbura natlo kedopo. Ha? Sorkari gaonbura ta do thekthedetji, avedetji. Arong ningje aveli kopulo. La apotsi ilitum Karbi atum, inglong arat Karbi atum chotchelo. Inglong arat atum anke Naga tame, Khasi tame, Garo tame, la rong asar atum helo kangtang nei, aman kedo nei, lapen ke akam arpu ta kangtui nei latum helo.